si bre? Ima za jelo? Sine, posluži se, imaš ostatke sa malo prljavog, sa malo ovog za komarca, kako se. A ja bih kavijer. Nemaš kavijer u pičku materinu. Ujebem ti, moram ja dovesti. Koji će imao jelo? Sine bre, pa to ti je za posluženje bre, ovo od vanile. Imamo dezinsekciju komaraca. Sine, ovo ti je posluženje. Jer znaš, a imam nešto ti kažem. Izvini, zar nisi bio i već izašao iz WC-a i to rekao? Boli me kurac, jebem ti Hitlerovu pičku. Sad si ti gotov. Evo ti ovu